Zaum no kuv yuav los qhia rau nej cov poj niam paub hais tias yog vim li cas tiag peb cov niag txiv neej thiaj li yuav mus tham hluas nkauj tag npaum li ntawd no na. Vim yog hais tias peb muaj noob qes ne peb thiaj mus tham hluas nkauj. Nej cov poj niam tsis muaj noob qes ces nej thiaj tsis tau tham hluas nraug na. Kom nej nkag siab thiab to taub li ntawd na. Kuv yog hais fav nim li ntawd xwb, sawv daws txhob xav li cas thiab. Ua caum koob mas ib tug nas tsuag lawm los sav. Xws li hais tias tij laug Pes kuj yuav coj peb tuaj mus suav nas thiab na. Kuj yuav tsaus ntuj lawm thiab ces xav hais tias yuav pw no tab sis mas cuab caum koob cia lawm ces tuaj mus suav caum koob na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Yog leej twg tsis tau pw no ces comment tuaj thiab na. Xws li tias tij laug Pes kuj cuab caum koob thiab no na. Noj nqaij nas tsuag xwb, yog noob nas tsuag xwb ces noj nqaij nas tsuag xwb kuj mag tau ib tug txiv nas tsuag loj kawg nkaus no ib tsoom phooj ywg na. Tam sim no tsis paub xyov yuav muab xov tooj tso qhov twg lawm thiab. Zoo li no ces kawg hais tias muab ntim hauv hnab ces tsis tas cuab ntxiv lawm txog rooj no na. Ib tsoom phooj ywg, yus ces lub neej ces tsuas yog hais tias xav noj nqaij ces mus tom hav zoov xwb, cuab nas cuab noog xwb. Mas muaj ib txhia nej mas nej kuj hais tias ua cas peb pheej yuav muab tej nas tej noog no noj kom tas tu noob los ua cas no. Peb tsis muaj hauv kev taug lawm na, peb tsis muaj nyiaj mus yuav nqaij noj, ces peb thiaj li cuab caum koob cuab nas cuab noog tua nas tua noog xwb na. Xws li hais tias tej no tsis mag ces yawm mus xwb, tsam tag kis tsis khoom tuaj mus suav lawm thiab ces tag kis yuav sawv ntxov mus tsev thiab na ib tsoom phooj ywg. Ces thiaj li muab yawm kom tas mus. Yog hais tias nej leej twg ho nyiam cuab nas cuab noog ib yam li tij laug Pes thiab no ces kuj comment tuaj thiab. Hais txog ntawm tij laug Pes mas yog ib tug neeg uas nyiam cuab nas heev kawg nkaus thiab na. Cuab nas tsuag mas thaum tseem yog me nyuam yaus mas cuab heev tiag tiag li. Thaum ntawd mas thiaj xa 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 ua nas tsuag yuav luag tu noob thiab. Ib tsoom phooj ywg, cas tsaus ntuj no cia li tsis nco qab hais tias yus cuab qhov twg li lawm thiab ne. Xyov yog caum koob cuab qhov twg lawm thiab lauj, tsaus ntuj tag npaum no cuab tas tsis nco qab tas li lawm thiab. Zoo nkaus li cuab ib rooj qhov no thiab sub na yog kawg. Ua cas tej nas no los kuj paub cai kawg tsis tuaj noj thiab na. Yus twb xav hais tias ntshe qhov chaw no twb zoo kawg no cas tsis mag thiab. Ua zoo cas ib ntsis ces tsis mag nas ces ho mag yus thiab. Lub sij hawm tsaus ntuj li no mas, yog lam muaj ib tug hluas nkauj nrog nraim yus ua ke tuaj mus suav nas thiab mas kuv xav mas ntshe hmo no ib hmos kaj ntug twb suav caum koob tsis tas thiab. Lom zem kawg, puag thaum peb yog me nyuam yaus, coj cov niag me nyuam ntxhais mus ntaus nas tom tej txhab tom tej teb nplej tej mas lom zem kawg na ib tsoom phooj ywg na. Tiam sis lub sij hawm ntawd mas yus mas tseem ruam kawg nkaus li, muab xav txog niaj hnub nim no mas tseem npau taws kawg. Rooj li no mas tib tug niag nas kauv nas daj li no thiab xwb, mas tib co niag nas tsw tsw ntxhiab xwb tab sis mas cas pes tsis muaj dab tsi noj lawm ces lam coj mus noj lauj. Teb chaws no ces tsuas muaj nas kauv thiab nas tsuag nkaus xwb. Nas ntsooj mas muaj tsawg tsawg thiab no ib tsoom phooj ywg na. Ua li cas zoo nkaus li puag ta yus twb cuab ob peb rooj thiab sub na, ua cas zaum no zoo nkaus li rooj ub rooj no lawm xwb. Ntshe yus tsis nco qab tas lawm thiab pob. Cuab 10 tawm rooj ib ntsis suav lawm xya yim rooj xwb thiab ces ntshe yus ces kawg mus hoo mom mus yuav tshuaj noj tas mam li rov qab los nrhiav xwb los xiam hlwb dhau lawm ib ntus no. Xyov yog mus txoj twg lawm thiab los zaum no na. Nej cov nyiam nyiam cuab nas cuab noog kuj comment tuaj qhia thiab seb nej cuab li cas thiaj mag thiab na. Tej niag rooj caum koob no los tsis mag li thiab. Twb xav hais tias ntshe rooj tuj rooj tuj ces ntshe zaum no yus plab yuav tsau no los, sis ua cas tsis mag ib tug hlo li thiab. Mas teb cov niag nas kauv thiab tib cov niag nas tsuag tsw tsw kauv xwb. Yog ua cas tej niag caum koob no tsis tau hauj lwm li thiab? Cov niag nas no mas ntshe ntse dhau lawm, tib mas tib co me nyuam nas nkaus xwb. Cov nas laus mas ntse dhau lawm, mas tib co me nyuam nas plab loj loj xwb. Cov nas loj ces ntshe lawv paub tias yog caum koob ntshe lawv yeej tsis kov txog li, mas tib co me nyuam nas tsuag nkaus xwb. Tej niag caum koob no los ua cas tsis tau hauj lwm thiab? Lam zoo li yus siab xav ntshe yus tsim ib co caum koob es ntshe nws nyob tib pob ntawm txoj kab ntawd ces pom tus nas twg ces dhia mus caum tais xwb ntag. Yog xyov yog dua twg lawm thiab ib tsoom phooj ywg. Cas zoo nkaus thaum nruab hnub zoo nkaus li yus twb pom tseeb thiab na. Cas hmo ntuj no fab tsawv thiab ces xyov yog cuab qhov twg rau qhov twg li lawm thiab lauj. Tej lub sij hawm no ces luag lwm tus ces puag niam mos ab pw ho yus ces muab khuj khuav tom tej khaub zoo li no xwb tsoom phooj ywg. Tej laus pem lub niag neej ces zoo li no xwb. Cov ib rooj hauv no thiab tsis sub, mas teb tug niag nas daj xwb thiab. Me li me ko tw tseem tu thiab. Ua cas tsis maj cov loj li, maj tib co niag me me xwb. Nas ntsooj los tsis muaj li thiab. Lub sij hawm no xyov nas ntsooj puas tau tawm thiab na. Lub sij hawm no xws li hais tias twb xav hais tias pw ib hmos tag kis mam mus tsev no tab sis mas muab xav xav lawm tsis tshua tau luag thiab. Yus rov qab ntaus tswv yim rov qab hem yus tus kheej ces zoo nkaus yus pheej ntshai pheej ntshai lawm, tsis tau luag thiab ces ua ib siab mus tsev xwb. Muab caum koob yaws tsuag tsuag cov mus tsev xwb. Rooj no mas ib tug niag nas tsuag thiab sub yog kawg, mas tau ib tug txiv thais nas tsuag, nws me nyuam nas tsuag xwb los sav. Tij laug pem mas yog ib tug neeg uas tais quav kawg thiab na ib tsoom phooj ywg na, tsis tshua tau luag pes tsawg, mus tom tej hav khaub mas lam xwb. Yog ib leeg xwb mas zoo nkaus li pheej muaj leej twg lawv lawv yus qab thiab na. Hais li no ntau tsam ib ntsis ces mag thiab ib tsoom phooj ywg, tham lwm yam thiab hais qhov tsis tau luag no mas twb xav dhia zog no xwb ib tsoom phooj ywg. Rooj no mas ib tug thiab, ob peb rooj no kuj yog hais tias tau hauj lwm kawg ib rooj tug ib rooj tug thiab ntag no. Xws li hais tias tej pem suav los txog qhov no ces kuj yog tias caum koob yuav tas thiab na ib tsoom phooj ywg na. Ntshe yuav tau sim ob sab tes dawj thiab los ua cas. Ntawm no mas kuj yog hais tias nas ncuav noj thiab ntawm no. Ces ntawm no ces cia ua sim muab cuab cia ob peb hnub mam tuaj suav seb puas mag xwb los. Yog zoo li no ces puag ta mas tij laug pem pom nas ncuav nyob ntawm no, noj noj ntawm no tab sis mas tsis muaj dab tsi tua ne, tsis muaj dab tsi tua ces thiaj li rho caum koob cuab xwb tab sis mas tsis mag thiab mag nas tsuag xwb. Xav hais tias yuav muab cuab cia no tab sis mas tsam ces tsis khoom tuaj suav thiab, tuaj txog ces ntshe nas lwj tas thiab ces kav cawj. Tsuas no ces zoo nkaus li caum koob tas tsis sub, suav mus suav los zoo nkaus li ces tsis nco qab xyov tas los tseem tshuav thiab. Zoo nkaus li tas tsis sub. Tsis tshua tau luag thiab. Qhov no ces nyob puag pem qab tsuas xwb na, nyob puag pem qab tsuas xwb. Zoo nkaus li cuab ib rooj qhov no tsis sub thiab na. Ib tsoom phooj ywg, tej zaum ces ntshe tij laug pem yuav muab xaus li no xwb na ib tsoom phooj ywg na.